naimbag nga malintay aming kakabsat, pagpakaamok lang kumakan kanya yung last ating nga pinagvlog kon, gamin ki, awan gamin time ko nga aglagin kakabsat, dati unaik nga ubrain, busy mit ti taon, dik amo no, kasano day tuyen. May sapay ay ito nga kasunin kakabsat, mes stress na gaminin, madikayan, dagiti pangbashmit, dagiti tattao kanyak, dagiti comments, ki kaslang ay madi talaga tiriknak, mas stress na kon. Sunsapay pagsagsakitan ti ulo kon nga kanayo ni nanak pay makapanunutin no nya ti aramidi nga content. So nga agpakada akon kada kayo kakabsat, last na talaga daytoyen nga aramid ko nga video. Agyaman mit kada kayo amin nga mang supsuporta, amin nga mang buybuya kanyak. Amin nga nang gusto dagiti videos ko nga inag-aramid ko. Siguro ki mabayag manen nga handa man mabuybuya ti social media. Talaga pagyamanag amin kada kayo amin kakabsat, ada talaga ti tao nga maparparagsak ko nasaya at miti kliknak dami lata dagiti tao nga mangtanggap kanyak dagiti aramidik na video. So nga tatang malim kakabsat ki pakpakamok talaga kanya yun nga awanin. Angko talaga kahit ti vlogin isarding kun kakabsat. So nga dagiti imit padak nga agla-vlog, itultuloy yung milata kakabsat, handa nga tultulada. Tasya gamin ki awanin. Talaga sumabog to ulo ko, ma-stress na kon nga itigil ko pa lang daytoy. Siguro ki kailangan na pa lang aginan na ti bagik, ti panunot ko. Nagadugamin ti problema kakabsat nga agsasaruno. So nga madik pala mas masikaso tatati agaramid iti content. So manod danto man time kung agsubli ti pinag-vlog kakabsat, sapay la ko mata handag ko mga liplipatan. So nga hangkayo siguro takan kakabsat nga awan nagtumitin ti mabibuya iti social media kanggo naan na kini Cherry. Baka handag tumi makikita diyan ti videos nan kakabsat hanak talaga aglagin. Kasemit kakabsat. Hangkayo mamuuma kini Cherry nga bibuyain, hangkayo nga may kawkawa nga awan nak diyan ti vlog na. So kasti talaga ti biag. Nagdudumatay ti sitwasyon no kasano ti mapaspasamak. So nga tatami nga malim kakabsat ket tumakder tayon takwa. Pinagsasaang mantin na po yun. Nagluluto tayo manin, tao man si dainay, nagpanunot tayo manin, yun yung tima si damanon. So nga ating nga vlog kakabsat, last talaga daytoyen, ngam ituloy ko to no bigat. Naimbag nga malim kakabsat.